Phung kaham jotono. Puilano tini oro phai sokpainai joto media person rokno ang lamsogo, hambai yapharo chini Hambai group ni torophwi. Tini chwng press meet o ma phaimani karon wngkha kaisano. Kokti salo chwng even ek mas dhoriya kaisa matter nugwi tongo. Prothom news o phaikha koti taka niye Hambai group hawa hwnwi. Kaisa news o phaikha chikon tete khai protibadi kolomo. After that ang obo oro Tarun Kanti Debbarma ar ani kahini swijak o jaga o. Ang Tarun Kanti Debbarma no phone khaikha. Are, nwng bai to ang siring siring khai se kaklaio. Hwnkhe goselai se kaklaio. Hwnkhe nwng le tamo compromise wnglai se kaklaio. Compromise wngmani bo chini oro letter tongo, bank o chwng wngmani, agent rok naidi. Ompora bo bai tamo condition o compromise wngwi kaklaimani chwng pura oro swijak tongo, evidence o. Hwnkhe kaklaimani ulo khe bo tei kisa tamo khaikha, ani mungwi ang gari khogorok hwnwi allegation thepao. O gari ani se hwnkhe ang bahai khe bini gari khokha, obo bo question phaio. Number one, bo miya press meet khaikha kaisa. Press meet ang bono kaisa kok obo mana muchungo, bono kiphilna muchungo. Bo saka je down money rimani bai, installment rimani bai gari malik wngya. Ha, kubuino. Nwng soino sao gari rimani wngya, but oro kaisa bo bai jokhon chwng gari o gari rok pailai, gari thaisani kok ya, oro charta gari tong total. Mal gari, mal gari tinta, total pasta gari tongmani kaisa gari ang bag ri rikha company no. Bo bai relation hamya wngwi bo belai obo chaitogo hwnwi, obo khai hwnwi, sitogo hwnwi ano onek kosto rw hwnwi ang kaisa gari company no bag ri rikha. Tei tinta truck ar XUV thaisa bini mungwi tongmani. Last o jokhon bo bai kereng kaham tonglai phuru chwng mila misa wngwi pailaimani. Tabuk kokti salo tamo phaikha bo bai chwng compromise wnglaimani. Bo mal gari no nanai, puro kisti je chini loan tongnai, chwng khoroknwi miliwi je loan nalaimani, obono bo sunai hinwi saka. Sunai hinwi bo gari rok tlang thangkha. Kokti salo teisa bo, teisa teisa no XUV ani bontogo kwlaikha. Ang bo ba, bo bo saimano, down money no ang rwo. Mung simi se bini, installment bo ang rwo. No, nakhe ang jani statement to ang no media person no jotono statement ri rikha. Tei kaisa khai bo, o jaga o je kok samani tei kaisa, je o gari Ranjit Debbarma use khaio hwnwi, chini khorangni malik. Ang Ranjit Debbarma bai, ang omo hai khe relation kwswi kwrwi, ang le tani ani gari bono rinai ba? Ang Ranjit Debbarma tani ani gari rinai, ang kana bagwi se paio, ar kuno din bo challenge khaio je IT cell o check khai khe sai manai hwnwi. Check khai phano naidi norok media person rok joto tongo, oro dophani sinai rok kwrwng rok teibo tongo. Kuno din de ani gari o press, tani press ni thepajaknai tong ba? Oro press ni, ang press je bwle ang tani press ni thepanai. Tei kaisa khai, bo tei kaisa onek kwbangma allegation thepakha, koti koti rangni hinwi. Are baba re, nini mungwi gari hwnkhe nwng no installment sunai bwle, oro Rajesh Tripura tamo gari bo, gari tamo ani yago diba? Gari nwng cash khai tlang thangkha. Ang simani mote hwnkhe bo onek jaga o due tongo, buino rithai rijakya, check ri tonjak, ano bo ri tonjak bo check rok. Ang manthai tanthai no hisab khailai jokhon kaklai phuru bano check rok bo ri tonjak. Even obo simiya teibo kwbangma allegation tongo, ang one by one jotono tini sai khwna rinai, tamo laibuma tong bo bai, kwbwi laibuma. Ang bo hai tatal saimaya. Tei kaisa khe bo, boni je tabuk sorang jati rok je bini news obo khaimani miya je ang nukha, belai dukhu mankha ang o kok rok no sawi. As a family member hai kheno tonglaimani bo bai. Bo saka ang nogo chao thang, chao nwnglaio. Baksa family hai khe se tonglai ba. Ang bo aswk khe bisas khe khe wngkhe bini mungwi, even bini mungwi gari pai se ang kaisa agreement sa se khaijak ya, aswk khe believe tonglaimani. Ang bini mungwi gari mario, ang bini mungwi down money rwo. Ani thani statement sa se tongo, ang joto media no ready bai kha je gari down money rimani, gari body swnamani porjonto poisa ani account ni se ang transfer khaio. Even ani A to Z, ani satta company tongo, Hambai Group Transport hoite start khai, Hambai Group ke, o, piyaj, rosun, alu hoite start khai, Hambai Group ni main account ni porjonto bo satta check bini yago. Obono bo misuse khaikha, oboni bagwi chwng case bo rikha. Chwng obono kisa phunuklainai je case rimani twiwi. Omo khe thangnai 25/5/2022 o chwng kaisa Bodhjongnagar PS o bini bagwi bini mungwi case khaikha. Ma khaikha chwng baidho wngwi. Tamoni hwnkhe bo one by one, one by check bini yago bo jono kiphilwi ridi hwnkhe bo kiphilwi riya. Emonki office ni system tin charta bodlang thangkha, je jaga chini pura customer ni data, chini profile, chini samung, chini bwskangni plan, tamo company ni everything tongmani. Bo sao Hambai Group bai boni kunu kereng kwrwi hinwi. Hambai Group bai kereng kwrwi no bini, bo Hambai Group ni kunu ya, but Hambai Group o ang jokhon out of station tongo, bono kisa naidi hinwi as a faith, good faith ang bono naidi hinwi hinmani, bo naidi o jaga o, bo as a vice chairman hinwi duplicate kagoj swnamwi, bo public ni obo khaikha chini onek jaga ni rang tisakha, like nini bank ni project tongo, chini agri project, o jaga rok ni rang tisakha. Bo tabuk Punjab National Bank and Gramin Bank o search khaikhe o mannai, abo tabuk police inquiry khai tongo. Ang sayani tongmani, karon ang Songbidan no bisas khaio. Songbidan se bai thangnai, raida bai se thangnai. Songbidan ni uporo chwng kunu kebo ya. Oboni bagwi ang etodin media ni bwskango thangya wngwi tongmani. But bo again and again, again and again allegation thepai tongkha. Chini company ni reputation zero wngwi tongkha bini karonwi. Ang case bo khaiyawi obono problem solve khaina naimani se. Tei kaisa khai ei je 10 lakh allegation thangmani, thangnai chini kaisa Manipur ni cement ni customer. Bo bono, bo jono check rikha 25/3/2022 ni, but bono bo tamo khaikha 13/3/2022 o bo kaisa fake o company ni certificate abo chithi swnamwi bank manager no rikha. Norok bank manager ni oro bo clarification nai mano, bo bo sanai. Hingke ang bank manager no swngmani, nwng bo basic o payment khaikha, hingke bank manager ano bo yapharo, bank manager sano yapharo. Hingke ang tamo sasinai, hingke bo tamo khaikha o rang no ani company ni account no dakha, jehetu company ni check ba, bo naidi one by one bini account o transfer khaina kha, and bini bihik P Jansi Sribani hwnwi bini bihik ni account o bo transfer khaina kha. Ar tei kaisa khai o check je ang rimani bini staff, gas agency staff Bikram Debbarma hwnwi tongo, bo receive khai tlango, norok jotono naiman naidi. Bikram Debbarma ani office o phaiwi o check no ang bono receive khai rohorkha, ang sakha chini account department o datorono ridi, bo jate time to time check lagogwi rithung and mal disburse wngthung hwnwi. Karon chini rang phaiya wngkhe company kuno din mal disburse khaiya. Obono twi ang obo to FIR khaikha, police naitugwi tongo obono, kubui tamo chini thani evidence se tongo. Hingkhe ani kok khai, bo jodi Hambai Group ni kunu singya wngkhai, bole tamoni bagwi chini Hambai Group ni rang no noisoi khaikha. Not only that, omo khai kaisa parse, tei kaisa saka bo Hambai Group ni accountant ya hwnwi. Ang nono kaisa phunukna muchungo, bo jodi accountant ya wngkhai, omo khe alu sale wngmani, chini je khusra mal sale wngmani, je bo daily rang receive khaimani. O jaga o naidi, 42 lakh upor rang tongo, 42 lakh 52 hajar upor rang tongo bo receive khaimani. Hingke receive khaiwi bo obo pura rang bo receive khai phaimani ang media rokno jotono media friend rokno evidence ribaikha, emonki challan sign khai rang twlangmani porjonto bini evidence tongo. Bo again and again, again and again, again and again sai tongkha je Raj Tripura ni chawan. Are Raj Tripura chakha khe nwng court o thangdi. Nwng bahai khe buini allegation thepai man hai khaiye. Nwng sanani right tongo, Songbidan nono rwo. Thana to ani paijak biya, nini paijak biya, court ani paijak biya, nini paijak biya. Ain no se kok sanai. Ain bai se kok sanai, nwng raida chakhe nini thangdi nwng. Ar tei kaisa kok saka bo je Hambai Rajesh Tripura bai bo kunu partnership kwrwi hinwi. Bo kaisa company o just only bo 5% ni se owner, chini Hambai Food Production. Oni bo 5% ni owner, bono rimani karon khai aphuru Hambai Group ni je obo tongnai, loan sector o kaisa mortgage nangmani condition kaisa no bini rang khoksa bo nangya, bini land no chini company ni bagwi mortgage rinai, but bo bono bo riliya, ang thokok kha, ano rinai rinai hinwi bini land no riliya bo, bini obostha le, obono sai bo onek document samwi narwkha chini company ni rang bai, bini A to Z company ni samung, bini gas agency ni samung, bini GST ni samung, everything chini company ni staff rwui chwng kau khaikha, joto bini file maintain khaikha, bosa 2020 o malaio hwnwi. Ang tei kaisa kok sana muchungo, o jaga o ani account ni 73,54,872 rupees. Ang ani personal account ni bono transaction khaikha. Norokni bwskang ang kisa bono romnai, media rokno ang jotono to ribaikha. Tei phano ang tei waisa romnai footage o. Ei je. Naidi, ang ani YONO app bai, ani mobile personal app bai loan se wngya kho aphuru. Ang bono 2018 ni simi rang rimani. Bo sao 2020 o je ang sini laio, bo ang bai hinwi. Hingke nwng jodi 2020 o sini lai kha hingkai, 18 le bahai khe Royal Brothers to Rajesh Tripura rang rikha? Tani bagwi rikha na? Obo to question phai bwle. Nwng chukya chaya phuru, nwng mal tisamaya phuru, nwng Hambai group ni oro rang sankha, nwng no chwng payment no rikha. Bini pore khe o rang no bo chwng bahai khe mana kha sanai. Chini company ni rang bo 2-3 bosor dhore riya. Last o bini mungwi loan khai se, tarpore bo jono 45 lakhs rang back rwo. Bo 73,54,872 rupees chini oro namani loan wngmani age. Bini pore khe bono 45 lakhs rang back rwi saka. Amphai ani to rang ri paikha, ani loan installment rok rimaya, ang saka bono dada. Hingke nwng kaisa samung khai mano. Ang Hambai Group Transport hinwi khulugwi tongo. Ang no down money rwano, ang no body swnam mano, ang no installment rwano, nono kisa misa rwi rwano, ba installment nini swi rwano je nwng tabok 50 lakhs, 70 lakhs ni loan namani. Hingke nwng nini mungwi ano gari kisa khairwna de. Tani hingkai, tani bagwi bini mungwi gari khaikha. Ani mungwi khaima khamo, obo question phaio, public question khainai. Karon kaisa CGT MSME o 2 koti ni upor o loan wngya, kaisa borokni mungwi. Ani mungwi 2 koti ni loan, factory ni loan wngwi paijak. Bini karone ang tei 2 bosor pore bade loan maya, CGT MSME o. Karon gari rok khe joto CGT MSME o no finance wngo without collateral, mane guarantee nangya hwno obo khai. Hingke obono bo phaida tisaka, hingke o gari rok bo naidi, teibo tongkho mal gari rok, er pore kaisa. Ani question khai, bo jodi kwbwi no gari ni malik wngkha hwnkhe, tamoni bagwi bo delivery manaya? Showroom ni borok bono tani siniya? Down money bwswk ri bo tamo khe siya? Installment borok bwswk sase siya bo? Insurance bwswk nang siya? Driver sobo siya? Driver ni beton bwswk siya? Joto driver rokno ringwi swng mano. Jodi bo malik wngkha hwnkhe tani bagwi bono nukya siya? Ang to bini employee ya, but bo je chini company ni accountant, chwng to proof rikha. Ang tamo Tarun Kanti Debbarma ni employee deba, hingke ang le tani bagwi, bo sao bo thana o, ang bini manager hinwi. How it possible? Become a company CMD of Hambai Group, bahai khe bini manager wngman, ang bono kaisa kok sao. Tei kaisa ang kok sanai, omo khe chini state government bai MoU sign khaimani chini Hambai Group. 80 crore ni memorandum sign khai chwng finance khaina bai, bosa rang boroni phai hinwi. Obo khe nwng swngmano, ani ITR tongo, ang ani ITR balance sheet o phunukjak, ani rang boroni phai, ani bo business ni phai. Ang media no tini explain rimani karon khe bo question khaikha, rang boroni phai hinwi. Rang boroni phaikha, ani sini jotono obo tongo. Ang tamo samung khaikha, ang agri project khaikha, ani cement trading khaikha, hingke chini manufacturing unit tongo, twi factory tongo, tamoni bagwi chini rang phai wngnai? Tamoni bagwi rang phai wngnai? Bo jagani rang phaikha. Ar tei kaisa bini question khe, busu bakwas question khaikha bo. Je down money rimani bai, kisti rimani bai malik wngya phung. Ang mani o? Nwng le ma mane, public lukurok ma mane? Chwng Tiprasa rok faith bai se joto samung khaio. Ani daduni porjonto tabuk bo jaga kagoj kwrwi. Faith bai se tonglaio chwng, kubui bai se tonglaio. Bole kaisa educated borok, hani bujinai borok, bo hani dophani kok sanai borok. Ani nogo phai phai kok sapaio. Kaham kaham kok sapaio bo tilangkha. Erpore se ang bono faith wngwi bini mungwi khaio, aswk lakh lakh takani ani company ni finance khai bini mungwi gari paikha, hai khe bo tabuk o gari rokni lubo jodi ani uporo allegation thepakha wngkhai, obo to wngmaya. Ar bahai khe Sorang Jati logo flash khaimakha je gari khobo hwnwi. Gari ni GPS location tongo, ang tabuk media no rw rikha, ekdin de bini nogo thukhana o gari. Je din theke delivery nakha, o bini porer din tani bagwi bini nogo gari thuya. Ani nogo tani gari thu. Ar question khe tei kaisa mar phai thango o jaga o. Ang o dino je gari romjaknai dino, Ang saisi maya, jodi ani mungwi case tongkha khe, ani gari ni mungwi case tongkha khe, ano thana chithi rikhamo, ano thana phone khaikhamo, never ang kuno din chithi bo receive khaiya. Obo phone khe, ang NCC thana ni just 1 kilometer se ani nok. Borok bo saimano, ang kaisa respected businessman, ani PG tongo, ani security tongo, borok bo joto arrange khaio, borok khe saimaya diba, Raj Tripura ni nok. But o dino, sobojani thangwi ang actually Chini Khorango o dino thangmani karon ang tei kaisa sana muchungo, abono clarification khaina muchungo. Onek borok bunduli tongo public. O din thangmani karon khai ang Chini Khorangni malik bai kunu obo kwrwi. Omo hai kunu relation kwrwi kaham. But ai je, abo sinilaio bo kaisa malik, ang bo kaisa businessman. Karon bini oro ani alurokni advertise rok, ani company ni advertise rok cholio. Ang 2-3 mas wngkha ang thangmaya, rang rimaya bono. But o dino ang khai time kisa mankha ba ani buprangjwkni nogo thangmani, ani buprangjwkni nogo Lal Bahadur ono. Ang thangwi, ani buprangjwkni nogo thangna agwi oro kisa rang ri kalangkha hwnwi habwi office o habwi ang rang ri phaimani. Rang 3000 ang joma ri phaikha, bo 1000 khai ek chalogo. Ang obono rang ri phai, okhorwi naimale gari kwrwi. Driver no phone khaimale, "Sir, chwngno Purbo thana twi phaijak," hinwi sao. Ang phone khaikha, SDPO no phone khaimani pore khai sao NCC PS o twilang thangkha, "Nini gari mungwi case tongo, Tarun Kanti Debbarma o tarikho nini mungwi case rijak, gari kwmajak hinwi, gari ba bini se," hinwi sao. Are. Hingke ang madam no saka, "Madam, ang phaina nangnai de," hingke bo sao, ayu sao ano, "Nwng phaina nangya, ang borokno roi rohornai nogo, police rokno borokno nogo tonwi riphaikha." Hingke borok sao, "Thik ase, inquiry kisa ma khainai, tarpore yakarnai," hinwi sao o gari no. Ang bo manikha. Hingke bo je kaisa kok samani je bini gari ya hingke tani o gari no seize khaikha. Jodi kunu property ba kunu obono bibad wngkha hingke aino tongo, obono swkang police seize khaigrago. After that kwbwi tamo tatal tamo obo court se rai rwo. Thanani inquiry basic bai. Hingke bole bahai khe without abo judgment phai sini swkang saimankha gari malik bono hwnwi. Kaisa songbidhano tongo, nwng jodi 12 mas bara jodi kaisa nogo, kaisa borokni nogo bara tongphano, wngkhai o nokni malik nwngbo kwlaio. Ain sao, obo Supreme Court se sao, ang saya, raida se sao. Wngkhai ang ani question kaisa phaio. Raida se o kokno sao, wngkhai bole bahai khe saimankha, down money rwibo, installment rwibo, ang garini malik 5% bo wngmaya de ba ang? Ani right tongna bole, ang se oboni fare joto pay khai tong, wngkha ang no malik 10% wngkha na bole, question mark phai thango o jaga o. Tarun Kanti Debbarma, tei kaisa khai bo, tei last o kaisa kok saka, bo ang bai bahai khe sinilai. Bo ani product nukha, Nandanagar o. Chini address nukha, nugwi bo chini office o phaikha. Oro DSP Tarun Debbarma, ang DSP Tarun Debbarma bai kuno omo hai relation khe se kwrwi, bole tani twi phainai ba ani oro. DSP Tarun Debbarma oro kuno kok se obo wngna kwrwi, bo tam bai khe saka DSP Tarun Debbarma bono tlai bo buino tumsik silna bagwi bo obono bo tabuk bini chaya no, bini je corruption no huina bagwi bo tabuk one by one, one by one, one by one bo attack khai tongkha. Karon bini je corruption tabuk chwng joto saiman, chwng court o thangjak, already bini mungwi chwng satta case rikha, oboni receipt copy sa chwng media no rikha. Satta case rw bo tabuk banchina bagwi lama naitugwi bo media no misuse khai tongo. Bini chokro khe ta kwlai di. Lukurok swrai swrai saimanano jotokhon result wngnai. Phai jokhon result phainai, lukurok bo saimanano. Chini bahai khe company no bo au khaikha. Chini company ni jokhon chwng Gramin Bank, TGB Bank, and Punjab National Bank ni chwng, SBI ni chwng agri ni, agri sector developer. Chwng MOU sign khaijak tongo. Hingkai bo oro tamo khaikha, bini bo se vice chairman hwnwi duplicate sign khai khaiwi onek rang tisaka bo. Hingke bo to statement rijak no bo Hambai Group ni kunu ya hwnwi. Hingke nwng bahai khe cheating khai makha, hai khaiwi nwng bahai khe vice chairman, ang to phunukjak media rokno, nwng bahai khe vice chairman hwnwi sign khai makha, nini appointment letter boro, sobono no appoint khaikha o company ni. Accountant hwnwi se chwng sai mano, bo khe vice chairman hwnwi chwng auditor se sai mansio. Total rang bo, total hisab khaikha khe 1 crore 82 lakhs bo gabla khaikha. O jaga o 45 lakhs chwng back mankha, maya wngya. Bini bo loan khaimani ulo 45 lakh rang chwng back khai nai paikha. Ar chini chwng riphuru khe kaham, naphuru khe hamya, obo to kunu kok ya bole. Ar cheating khaimani to bo je cheating khaimani je chini abo company ni kaisa check Manipur ni, je check phaimani, obo 10 lakhs ni check o bo je bini account o 6-7 lakh bo transfer khainamani, obono twi tabuk investigation cholwi tongo, ang obono twi sana muchungya. Obo thana teibo kaham saimanai, thana tamo step nai tong, ar plus tinta laptop tongo. Duita laptop, sorry, duita laptop, kaisa desktop. High technology laptop chini oro hard disk rok tongo company ni. Company ni joro joto official, initial jo chini obo tongnani bo twi phaikha obono nogo. Obono ang naio, lukurok swrai swrai saimana wngthung je tamo obo laibo ang phaiyangwi tongmani. Karon Tiprasa bai Tiprasa walai bahai khe wnglainai. Ang obo out of media ni phataro borok siya char khaiwi case rwi phano obo bono court o twlangwi bo pairwna naimani. Ar tei kaisa khai ang obono media no swkang bo rikha, obo ang joto media no rwi tongo. Omo khai last o ang saka bono, ani gari ano kiphilwi ridi, ani truck rok no, ani je truck rok oro joto mention khaijak tongo number soho. Ani truck rok, ani gari rok ano kiphilwi ridi, affidavit khai ridi. Hingkai nwng abo ang nini loan tongmani bo ang joto sui ribai, jehetu nini mungwi ang gari kari khaba ang sui ribai nai at a time hwnwi already bank manager ni oro, bank AGM ni oro, Pushkar sir ni oro chwng already thanglaijak Rajmaik o, but bo thangya, bo huijagwi tongo. Ar sobchaite important kok khai, jokhon gari delivery naphuru norok kaisa incident muitu tongkhona, ei je Nandanagar o je achuk laimani Tiprasa mui phallaio hwnwi, aphuru bobo chini loge rwgwi achukjak. Achukmani olo bo khar thangkha. Hingkhe bo phaiya, ang se thangwi o gari rokno delivery nao. Delivery namani ulo o gari no ang no chalogo, ang no installment rwo, aaj porjonto bank o phano norok inquiry khai mano, sobo installment ri, tobo tamo ri. Hingkhe o truck gari bwsarok sase bo bini hwnwi claim khaio, bini mung kisa wngmani bagwi. Hingkhe tabuk o ha-o tamo kubui kwrwi kha da? O hani tamo kubui thwi thangkha da? Bui tatal kokno mangse piri tongo. Bo kaisa Swrangchati mungwi YouTube channel no use khai khaiwi. Acha, kubui kok sakha hwnkhe ang miya ang kaisa wngna muchungo, bo kwchar kwchar bini kubui kok nokhorjak. O bono skip khai khai phunugo, tani bagwi phunukha. Ang obo kisa sina muchungo. Norok lukurokni bwskango ang question khaio, lukurokno ang swngo. Tiprasani kaisano company tongo o ha-o, o industry bisingo, industry sector o, government industry, food park o, state government ni wansarokni kwcharo Golbazar o achugwi business khainai chwng kaisa se. Chwngno ta thwngdi. Chini naharmung kolok, chini dophani borokrokno chwng phwrwngwi kwlangna nango. Chini borokno chwng sisarwi kwlangna nango, bahai khe business khaina phwrwngwi kwlangna nango. Nwng jodi hai khai khe chwngno faith khai glak. Kubui, kubui to tei kaisa se, nwng tani kubui kokno saya ba? Ar tini to jodi Tarun Kanti Debbarma hai khe wngwi tongkha hwnkhe, bo jodi lute jagwi tongkha hwnkhe, koti taka lute jagwi tongkha, bini boroni rang phai? Ano ang kisa sina muchungo, boroni income, bini income sources tamo? Bo je gas agency hinmani, bini gas agency ni income tamo, bo tamo phunukha? Bo kaisa affidavit o phunukha, 2021 o. Bini affidavit o bo tamo phunukha, ang bono kisa nono lukurokno phunukna muchungo. Oro phai thango. Obo khe bo, boni, bo notary khaiwi income tax, bank and sales no bo je tax rimani phunukmani. Oro bo tamo saka? Omo khe 2021, 2 August ni, 2 August 2021 ni bini statement. Ang obo ITR ni twi phaimani. Bo bo phunukha. Already aphuru to gari se nokhorjak. Bini jodi gari hwnkhe bini ITR o kwrwi. Ani ITR o khe o gari tongo. Tani bagwi? Ani boroni rang phaikha. Ang Robindra Chakma mungwi kaisa borokni oro payment manmani, payment manwi bini oro ang withdraw khaiwi o receipt joto tongo, date, device soho. Ang Robindra Chakmani oro kaisa payment manmani. Payment manmani ulo ang o jaga ani puro total statement tongo. Ang evidence sara kok saya, evidence rwi se kok sao, nwng evidence sara kok ta sadi. Lukurok nono maaf khaiglak. Tei kaisa khai, bo oro saka, bini matro 2 lakh se cash tongo, 26 lakh ni kaisa loan tongo hwnwi. Oro bo srai srai khe saka. Hingke bo bahai khele koti taka marijak kha. Ang oro kaisa question khaina muchungo, nwng koti taka bahai khe marijak kha? Hingke 73 lakhs to nwng age se chini company ni, nini Royal Brothers, Khumpui Global, nini Khumpui Global achaimani boroni funding mankha? Document swnamnani je lokho lokho rang nangmani, lakh der lakh le nango kaisa company swnamnani, o rang rok nwng boroni tobokha? Obo to nini loan wngjakya. Obo to kaisa loan bo kwrwi nini. Bo jagani phaikha o rang. Nini ITR pay khaimani, GST pay khaimani joto chini account ni thango. Khe ang lukurokni bwskang kaisa kok srai srai sana muchungo. Borok tabuk obono chini media sengkrak rokno bo oro khopkha. Ang kaisa birthday program thangmani, o birthday program no twi o jaga o Ranjit Babu bo tongo. Hingke joto media person rok tongo, ang bo media no kisa misa o advertise rima bagwi borok ano borom rwi ringkha, ang thangkha 5 minute ni bagwi. Obono misuse khaikha. Kaisa advocate no mwkhang sokha. O tamo? Omo hai khe de dopha ni borok no phwrwngnai, dopha no agoknai. He? Dopha no phwrwngnai borok, dopha sanani right se kwrwi norokni. Dopha hwnwi kok se sanani right kwrwi. Without evidence kok sao. Nwng bahai khe saimankha ba, down money rikhai, installment rikhai, o gari ni malik wngnai hinwi. Obo court se decide khainai, nwng decide khainai sabo? Court se decide khainai. Who is wrong, who is right? Court se decide khainai. Nwng court ni judgment ni age nwng kok saimaya. Ang bo saya, Songbidan no ta thwngdi, Songbidan no borom ridi. Kaisa respected DSP no nwng oro mung khurkha. Tamni bagwi khurkha nwng? Nwng jodi borom rikha hwnkhe bono tamni bagwi khurkha? Ang to boni susu nwng bai malaiya. Nwng se ani nogo ani product nugwi ano cherwi phaio ani nogo, ani yakung khe rom phaio. Nwng dophano hamjaknai borok hwnwi kotor rokom kok saphaio ani nogo phaiwi. Ang to nini nogo thangya. Nwng phaiwi joto kotor rokom kok sawi, dophani kok sawi se ang nwng bai engage wng ble. Tini bahai khe nwng o kokno saimankha. Srai srai khe lukurok saimana nango hai se. Teibo tongkho. Teibo tongkho. Chwng without evidence kok saya, Hambai group phaltu phaltu kok saya, Hambai group achaimani karon kaisa no Hambai, Hambai means chini Tiprasa kok bai jotono saimano tamo. Hambai jibono keni hamya khaiya, obo very clear. Joto Tipra hasteni chini Tiprasarokno borom rwui ang ani kokla panda orono mwthak.